O Virgen ti Fatima, ibabaet nakam, agdawat iti kapya, ken panagkaykaysa. O ina, ipakitam, ti pudno adalan, idaton mi nga inaldaw, Santo Arosaryo. In karim jay Fatima, tunggal nagparangka, no mangkamkan ka, tipdem buteng gubat. O Virgen, umay kamken ka, kibinan na kami, sikat bagnos daytoy lubong, salak ni dagami. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama, Ama nakabalin amin, anamarswa iti langit kendaga, mamatak met ken Jesu-Kristo, bugbog tumanak nakat apo tayo, at imawd karamid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa ti krus na tayket na itanem, imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa jay nga may mangkum kadagiti silibiyag ken kadagiti natay, mamatiak met ti Espiritu Santo, patyek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panagungар dagiti basbasul mi, ken tumet panagungar ti bagi ken biag nga agdanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basul mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan kadagita amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasul, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan kadagita amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasul, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan kadagita amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasul, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria Tama, kantanak, ante Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken ti agnanayon nga awan tinggana. Dagiti misteryo ng taypan panunutan, iso dagiti naladingit, katimunaso ti pinaglinget na Jesus ti dara. Rimuar ni Jesus iti syudad, ket kas ugali na napanidjeban tay olivo. Kimuyog ken kuan dagiti adalan, idi makagtengdan iti so apapapanan na, kinunana kadakwada, agkararag kayo, tapno di kayo masulisog. Imadayo kadakwada iti sumagmamano o metro, sa nagparintumeng ket nagkararag. Ama, kinunana, no pagayatam, yadayom kanyak daytoy ako pati pinagsabagaba, ngem saan at ipagayatak ti maaramid, no di ket ti pagayatam. Kalpasan ti panagkararag na, ti makder ket napan iti ayan dagiti adalan. Nadanon na idaamat maturog, tanautuyan da iti nakaro aladingit.
Apay amat maturog kayo, kinunana kadakwada. Bumangon kayo ket agkararag kayo, tapno saan kayo amat nag iti sulisog. Pampanunot. Amirisem ti pinakakaysa ti dinatulawan a puso ni Maria, iti ladingit tinasanuan a puso ni Jesus, iti saklang dagiti adu abasbasol, a makapalegdang iti Diyos, iti amin a panawen. Nagbalin tayo kadi abulsek, ket nagbasol tayo iti pagbagi tayo, ken iti lubong. Wenno adde kadi tarigagay tayo amang liliwa, ken mangep-ep iti Diyos, asika kaysa iti dinitalawon a puso ni Maria. Tida ito nga misteryo, inte ikarkararag, para iti na espirituan a panagibtur, kadagiti adu a panlubok, panakaupay, parikot ken ladingit a sumungbay, iti tunggal pamilya. Sidadaan ko ang mga klon, ti pagayaten ti Diyos, iti biyag mo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanem digiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ng manugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan, kadikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria te Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti inferno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Iti may kadwa na ladigit na misteryo, ti pa nakasaplit-saplit na po Jesus. Tunggal fiesta ti Paskwa, kadawyan ni Pilato ang mga waya-waya,
ti siya sino man abalod adawaten dagiti tattao. Iti dayta a tiyempo, adda lalaking agnagan ti Barabas as ibabalod, akadwa na dagiti imalsa iti panagpapatay, bayat ti riribuk. Idi naguumong dagiti tattao iti sangwanan ni Pilato, dinawat nang ipainakuma, kadakwada ti araramiden na tunggal fiesta. Kaya tiyo away-away akada kayo ti ari dagiti Hudyo, sinaludsod ni Pilato. Amo na ngamin agapuit ti apal dagiti papanguluan apapadi, inyawat da kenkwana ni Jesus. Im sinugsugan dagiti panguluan apapadi dagiti tattao, tapno dawaten da ani Barabas laengen ti wayawayan na kadakwada. Nagsaumanen ni Pilato kadagiti tattao, anya nga rod ti kayat yung aramidek, iti kunkunayo nga ari dagiti Hudyo, dinamag na. Ilansam iti krus, impukaw da. Anya kaditi basol na, kinunan ni Pilato, ilansam iti krus, inyad adadaket ding impukaw. Gaputa kayat ni Pilato agapagustuhan dagiti tattao, winawayaan na ni Barabas, kalpasan na, pinasaplit na ni Jesus, sana inyawat kadagiti soldado, tapno ilansada iti krus. Pampanunot. Anyan ang nagkaro aladingit, tinagpuno iti dinatulawan a puso ni Maria, iti panakakita na iti anak na sapsapliten dagiti soldado. Numan pa'y kasta, sirarem unay iti napalalo a kinatulok na, kinatulok nga agsabag, agsagaba, nga insuro kenkwana, ti dinatulawan a puso na. Agtalin tayo nga talatan, iti panagbasol a kasasaad tayo. Wenno itulok tayo kadi, ti bagi tayo, nga agsursuro kadagiti galad, ti dinatulawan a puso na. Kada iti may kaduang misteryo, hintay kararagan, ti panakagunod ti justisya, dagiti amin ang pamilya, a biktima ti panakagundaway. Saan da kumaawanan tinamnama, ken pamati iti Diyos, paggapuan ti amin kinaimbag, ken kinalinteg. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kananmit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkatan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos edaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos edaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos edaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos edaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos edaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos edaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos edaken ka.
Sikat inenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay kas tanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan na kam tapoy ti infierno. Iturong mamin nakararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay iti kaasin. Iti may katlo naladingit a misteryo. Isu ti panakabalangat na po Jesus kadagiti natarumamis at sisiit. Kalpasan na, pinaalan ni Pilato ni Jesus, ket pinasapsaplit na. Nangarami dagiti soldadot iti korona as siit-siitan, sa daing kabil iti ulo na. Kinagayanda iti color over, ket inasit ganda. Agbiag ti ari dagiti Hudyo, kunkunada sa datinong pa. Rimuar manen ni Pilato ket kinunana kadagiti tattao. Adtoy, paipan ko ni Jesus ditoy, tapno makita yung awan panggapwak ang mangikedeng ti panakadusa na. Rimuar ni Jesus as ibabalangat iti siit-siitan, ken si aarwat iti kolor kobe akagay. Kinuna kadakwada ni Pilato, adtoy ti tao. Idi makita dagiti papanguloen a papadi, dagiti gwardiya iti templo impukaw da. Pailansam iti krus, pailansam iti krus. Kinunano Pilato kadakwada, alaen nyo nga rod, da kayo ti mangilansa kenkwana iti krus. Awan panggapwak amang dusa kenkwana. Anda sa gudayen ti linteg mi arebeng na amapapatay, agsipud ti imbilang na ti bagina nga anak ti Diyos, insungbat dagiti Hudyo. Idi mangig ni Pilato daytoy, at addang manen ti buteng na, ket nagsubli iti uneg. Tagano kakadi, sinaludsod na ken Jesus. Pampanunot, amirisem tinatuok a panagsabagaba, ken neendaklan nga asit inasantuan a puso ni Jesus. Maibilang ni Maria nga ina ti asi, adda kadi pa nagkamang tayo iti tulong na, tapno ito matulad tayo dagiti saguday ti anak na, wenno napalalo ti kinatangken, ti kinamanagbasol tayo. Adda kadi pa nagdawat tayo iti asin na, agpaay tibukod tayo, ken para iti amin akararwa, babaen ti penangibabaet, ti dinatulawan a puso ni Maria. Iti dayto yung misteryo, inta ikararagan tunggal pamilya, pagtali na edda kuma napudno kadagiti panursuro, ken pagpatulad ni Jesus, ket iti kasta, maikanawada manipud kadagitin en lubungan na pagaseman, ang mangisag maktibiyag titunggal maysa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnakin mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae,
nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan na kamtapoy sa dinferno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti may kapat analading iti misteryo. Iso ti panagbaklay na po tayo Heso Kristo. Iti inget dagsa na krus, anagturong ti bantay Kalbaryo. Kalpasan na inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada tapno mailan sa iti krus. Iti kasta inalada ni Jesus rimuar as ibabaklay iti krus na ket dimteng iti diso amanagan lugar ayan dagiti banga-banga iti Hebreo Golgota. Sadya iti nangilansaan da kenkwana iti krus. Inlansada met ti do alalaki kadagiti krus da ket nagtengaan da ni Jesus. Nangisurat ni Pilato iti pakaammo ket pinaikabil na iti krus. Kastoy ti naisurat, Jesus at taga Nazaret, ti ari dagiti Hudyo. Adu at tao ti nakabasa iti daytoy. Agsipud asideg iti syudad, ti diso ang nakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaammo iti pagsasao a Hebreo, Latin ken Griego. Kinuna dagiti panguluan ang papadi ken ni Pilato. Baliwam ti insurat mo ti ari dagiti Hudyo. Kastoy ket di ti isurat mo. Kinuna dayto yung tao nga isu ti ari dagiti Hudyo. Pampanunot. Panutulten tayo tinaladingit a panagsarak dagiti puso da Jesus ken Maria iti dalan nga agturong iti Kalbaryo. Panagsabat asaan nga umanay nga iladawan ti balikas. Adda kadi panagliklik tayo itinakim ni Apo Diyos, ako mamang laeng kenkwana no adda kasapulan tayo. Wenno mabigbig tayo kadi tinakim ti Apo Diyos, kadagiti kanito iti pinagbiag tayo, uray pa iti panawen ti parikot ken rigat,
Akas panang tulad tayo, iti di natulawan a puso ni Maria. Intay kararagan ti tunggal maysa, si sasagana kuma ang mga baklay na, iti bukod a krus, ket maiparik na nati panang suporta kadagiti agkasapulan iti tulong, ken ladawan, tina Kristyanuan a pamilya. Amami nga adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itden kadakam taldaw ito, iti kananmit patinayon nga aldaw, pakawanem ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamkat kami nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kas tanto metag nanayon, nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan nakam ti apoy ti infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangnurat makasapul, unay ti kaasim. Ti may kalima ken maudi analadingit ti misteryo. Isu ti panakailansa ken ipapatay ni Jesus. Amami, Asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ti inana, ni kabsat ni inana, ni Maria ang asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus ti inana, ken ti adalan adinongdunguna, kinunana ken ni inana, babae, adtoy ti anak mo. Kinunana met iti adalan, adtoy ti inam. Iti daytamet lang nga oras, inyawit ti adalan ni Maria, tapno agtaeng iti balay na. Ammo ni Jesus analpas aminen. Tapno matungpal ti kuna tinasantuan asurat,
kinunana, mawawak, at na may sabor na sadya enapnutis ka, nang ipasagepsep da iti may sang espongha iti suka, sada inkabil iti murdong ti sangat hisopo, ket inggaw da iti ngiwat na. Idi maramanan ni Jesus ti suka kinunana, natungpalen, nagdumog ket natayen. Pampanunot, panunutin tayo ti pinagkaysa, ti dinatulawan a puso ni Maria, ken tinasantuan a puso ni Jesus anak na sa Bantay Kalbaryo. Adda kadi lugar tayo iti Kalbaryo, adda kadi pa nakipaset tayo, nakikaysa tayo kadi iti pinagtutuok, ken ipapatay ni Jesus akas iniramid ni Maria. Wenno kadawian ang makikaysa tayo laeng, no addanam ay ken panawen ken baybayan tayo ti sabali, no tiyempo ti rigat ken panagtuok. Kada iti nga misteryo, inta ikararagan ti tunggal pamilya, ang makabigbig iti sakripisyo ken ayat ni Jesus, tapno tunggal maysa, ket masursuro na ti agbabawi, ken agbalbaliw, nga agpaay kadagiti panagturas ti biag pamati. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnakan mo tuy dagakat sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanam dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan na tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan ka di kita amin na babae, na inkasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana.
O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy tin infierno. Iturong mami nakararwat sa dilangit, nang nanggurunat makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami. Salve si katikaragan mi, da kami napagtalaw nga anak na Eva. Agpakpakaas kampen ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala ko makatalek mi, italya mo kadakam, dagita matama aman ng aasi. Katinton malpas, dati pa magtalaw. Ipakitam to kadakam na Jesus, aning gasatan abunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, unasamit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami, kadin karkari ni Apo mi a Hesu Kristo. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar, tibugbugtong nga anak mo. Ingunudan na kami, kadigiti gungunatag na nayon na panakaisalakan. Ipay mo kadi nga babaen ti panagpanpanunot mi, kadigiti misteryo, ti Santuan Una Rosario na po Birhen Santa Maria. Tuladan mi ti linaonda, ket magunod mi digiti inkarida. Gapumedlan ken Kristo nga po mi. Amen. Litanya ken Birhen Santa Maria. Apo kaasyan na kami. Apo, kaasya na kami. Kristo mi kaasyan na kami. Kristo mi, kaasya na kami. Apo kaasyan na kami. Apo, kaasya na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Isu Kristo, denggen na kami. Hesu Kristo timuden na kami. Isu Kristo, timudan na kami. Diyos Ama ang ilangitan. Kaasyan na kami. Diyos Anak anang isalakan itilubong. Kaasya na kami. Diyos Espiritu Santo. Kaasya na kami. Na Santuan Unay at Trinidad amay may salaeng a Diyos. Kaasya na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa a Birhen dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo. Ikakaasi na kami. Ina ti na Diyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Ina anadalus unay. Ikakaasi na kami. Ina anatepel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na ano. Ikakaasi na kami. Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo. Ikakaasi na kami. Ina anakakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinembag apatigmaan. Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa. Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Ikakaasi na kami. Birhen anapnuan panonot. Ikakaasi na kami. Birhen apagtamdan. Ikakaasi na kami. Birhen adaydayawen. Ikakaasi na kami. Birhen aman nakabalin. Ikakaasi na kami. Birhen aman nangaasi. Ikakaasi na kami. Birhen na pagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinteg. Ikakaasi na kami. Trono ti sirib. Ikakaasi na kami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasi na kami. Baso an espirituan. Ikakaasi na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasi na kami. Baso ti na isang sangayan a debosyon. Ikakaasi na kami. Rosa an ilangitan. Ikakaasi na kami. Torre ni David. Ikakaasi na kami. Torre Amarfil. Ikakaasi na kami. Balay Abalitok. Ikakaasi na kami. Lakas at itulag. Ikakaasi na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasi na kami. Birhen ti agsapa. Ikakaasi na kami. Piya dagiti masaksakit. Ikakaasi na kami. Taklin dagiti managbaso. Ikakaasi na kami. Uliwuliwa dagiti naladingit. Ikakaasi na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti amin asa santo. Ikakaasi na kami. Reyna an tao adi namulitan iti basol at tawid. Ikakaasi na kami.
Reyna anayuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Reyna tinasantuan ang rosaryo. Ikakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasi na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispana na kamaapo. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Indengan na kamaapo. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Kasya na kamaapo. O Maria nga Immaculada, daydayawen da ka nga ikanta, ay awaten tulda tuniken ka, nakurapay apa nagkanta. Tasikati pagsidsidaawan, iti amin asang alubungan, nabukel ka iimnasan, tatibasul di ka namulitan. Sikati saranay, iti maay, sikat mangipaay, bangar iti malday. Timudem kat uina, tuy asukmiken ka, dinakam kadbay-bayan, uina tuy kararwa. Dadayawan tayo, tinagan ti Ama, Ti Anak, and ti Espiritu Santo. Amen.